Hello guys, welcome back to my channel. Moi bishi din aha nai. Moi ek mahina nishina video banabole para nai. Moi bishi busy thakise. Etu para moi video banabole para nai. Hoile bi aji toh ekdum special ase. Moi church te aise. Hoile bi ekdum bhal din ase aji toh. Aro sabi etu last te moi khan la pastor bi moi aisile gana kuri thakise. Etu para tai ke bi gana ekta duita kuribole dibo na. Aro tai la YouTube channel bi ase. Pastor, apni la YouTube channel naam ki asile? ZZH Naga. ZZH Naga. ZZH Naga. Tate likhise koile ene tai la naam tu ahi jabo. Etu para tai ke bi support kuribi. Moi description te bi tai la naam tu hali dibo. Etu para screen te bi hali dibo. To morom para tai ke bi support kuribi. Aro koa nishina aji tu moi tai ke gana ekta ekta kuribole dibo. Moi wi sabole moi jun jabole thakise hoile bi tai la gari tu biya hoise. Etu para thik para tu jabole mon nai. Etu para aji tu eni church te hi vlog kuribo koina moi jun eni aise. Aro koa nishina etu Yimkhiung Baptist Church Aghunato etu church ase. Aro tai ete pastor kure. Tai bishi bhal tai la kam tu jai ase. To pastor kineka apni? Bhal ase. Family members sob bhal thakibo koina akha rakhi ase. Sob opor te Isor para hi ashish kuribole dibi. Apni khan sob bi brother Alin ke support kuri thakibi. Last time bi moikhan eki logote vlog banaise. Aji tu duijun jabole bhabise hoile bi weather bi biya, gari bi olop problem. Etu para duijun vlog banabole ja nai. Next time jai kena dikhai dibo de. Etu gana ekta kuri dikhabo English para. To apni khan sob sabi kile mane aji tu moikhan Christian nimite it's very special day. Very special day for the believers. Christian believers khan karne aji tu bishi special day ase. Etu karne gana apni khan logote Alin la family khan nimite English gana kuri dibo. Moi kuribole thaka tu Our Beloved Father etu kuribo de. So watch till the end. Don't skip his video and enjoy the show. Thank you. Thank you, bro. Apni bhal para kotha koi dise. Aro etia tu kotha kobole sob koise. Etia tu tai la gana hunibole ekdum excited ase de. Huni le de. Our beloved Father, please come down and meet us. We are waiting on your touch. Open up the heaven, shower down your presence. We respond to your great love. We won't be satisfied with anything ordinary. We won't be satisfied, Lord. Open up the sky, fall down like rain. We don't want this thing, we want you. Open up the sky, fall down like fire. We don't want anything but you. Our beloved Jesus, we just want to see you in the glory of your love. Earthly things don't matter. Right to his heart. We won't be satisfied with anything. Oh, we won't be satisfied, Lord. Open up the sky, fall down like rain. We don't want this thing, we want you. Open up the sky, fall down like fire. We don't want anything but you. Gana tu tai bishi bhal kure, aro bi hope kuri ase apni khan bishi khushi paise koi kena. Aro ekta kuribo na, pastor? Khana tu kuribo. To ekta kuribole moi request kuri ase tai ke. Aji tu eku dikhabole nai, etu para tai kina gana kore, tai kina ase na. Moi tai ke dikhabole ase etu para. Aro bi tai ekta kuribo. Chalo, to ena rakhi dibo. Hindi gana kuribo de. I will sing Hindi song, right? All right. Chalo. Hindi para kuri dibo moi de. एक नए ज़िंदगी हम ये गाना आप लोग सबको करेगा। Etu nakuribo de, najane. एक नया ज़िंदगी हमें दे, हमें पाप से बचाया यीशु ने। एक नया सवेरा, एक नया मंज़िल, एक नया सवेरा, एक नया मंज़िल। झूमेंगे, गाएंगे यीशु के नाम से। ओ, तेरे लिए मैं जियूं। झूमेंगे, गाएंगे यीशु के नाम से। ओ, तेरे लिए मैं जियूं। अब जो भी हो, तेरे रास्ते में चलो, अब ना कभी छोड़ेंगे तुमको। एक नया सपने, एक नया रास्ते, एक नया सपने, एक नया रास्ते। झूमेंगे, गाएंगे यीशु के नाम से। तेरे लिए मैं जियूं। झूमेंगे, गाएंगे यीशु के नाम से। तेरे लिए मैं जियूं। Sala, moi tu English jane koina bhabna kurisile. Tai Hindi bi, Nagamese bi, English bi pura kure gana. Bhal ase, pastor bi na thakibo naki? Upai nai na. Ni try kuri ase. Trying to be better always. So, family members, moi bi apni khan karne prarthana te madad kuri thakibo. Apni khan bi moi laga leadership bhal age jabo karne prarthana te apni khan para bi madad kuri dibi de koina Allen laga family members logote request kuri ase. God bless. Bye. Hey. Kina thakise? Moi sab to apni khan bishi khushi paise, moi bi ekdum khushi paise. Aro moi aji log kura ase, etu din te vlog ekta banai ase. Etu din te para log kura nai. Aro aji tu moi jun ahise. To thik ase, moi etu dikhabole ase. Aro moi church khan ini aro bi bishi vlog bhal bhal jabole ase. Tai la YouTube te bi, tai la, moi la YouTube te bi na. To etu para ini madad kuri thakibi, aro help kuri thakibi de. Bye bye, next video log kuribo. Bye bye, apni khan bhal para thakibi de.